khuf. Kenapa? Karena Imam Syafi'i adalah orang yang paling ahli dalam bahasa Arab. Udah. Jadi apa kita kata? Dalam bahasa kita orang Melayu ada namanya keris. Keris itu terbuat macam mana? Ada berlengkok-lengkok atau tak lengkok? Ada nggak keris yang berlengkok? Ada. Keris yang tak berlengkok? Ada nggak? Tak, untuk orang Melayu aja. Untuk orang Melayu ada keris tak berlengkok. Kalau sekiranya tak berbentuk seperti keris, maka tak katakan keris. Kalau yang kata keris, keris. Kalau lain bentuknya bukan lagi keris. Paham? Kalau panjang gini dia kata ini keris nih. Ini bukan keris, di pedang. Tak, ini keris katanya. Itu selama kami hidup di permukaan Allah ini, yang keris ini yang seperti ini, yang pedang seperti ini. Kalau kau paksakan pedang nih keris, macam mana mereka kata gitu? Tahu kan? Menurut orang Melayu lah. Ya, dah itu yang pertama maksud saya. Kalaulah menurut orang Arab seperti sebagaimana yang katakan Imam Syafi'i, kalau sekiranya kau buatkan stocking itu juga ada khuf, nah heboh namanya itu. Tahu tak? Sebab sekarang ini kita tengok orang Mesir main sapu je stocking tu. Tak tahu saya mazhab apa atau buat guna itu. Nah, kalaupun ada cerita tentang jawarib, itu jawarib bukan syawarib. Dan hadisnya itu dhaifun jiddan. Dhaifun jiddan. Itu dhaifun jiddan tahulah. Sudah? Itu masalah jawarib. Sebab kalaupun kata orang itu enggak dhaif, itu sudah menyalahi daripada hadis khuf. Karena Nabi SAW masaha jawarabaini katanya. Menjawab di situ khufaini yang masyhur, yang mahfuz daripada hadisnya itu khufaini, bukan jawarib. Sebab itulah tambah lagi orang yang meriwayatkannya itu adalah orang yang dhaif jiddan. Jadi hadis itu adalah hadis mungkar. Apa namanya? Mungkar, dan tak boleh digunakan hadis jawarib. Dan sekarang yang mereka gunakan syawarib, stocking. Nah, itu yang pertama. Yang kedua tentang masalah masyru'iyatul mashil khair. Asal daripada kaki ini al-ghuslu. Asalnya apa? Ghuslu. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa aydi yakum atau wa aydikum wa arjulakum atau arjulikum faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum atau arjulikum wa arju. Kalau kita bacakan wa arjulikum itu akad daripada wamsahu bi ru'usikum majrur. Kalau begitu kaki itu disapu. Dah, tapi karena qiraatnya yang ada wa arjulakum dinasabkan, dah. Nah, atofnya ini sebelumnya yaitu faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ini semuanya apa? Mansub. Paham? Nah, dibuat al-mashu baina ghuslaini, dibuatkan mashu baina ghuslaini, yaitu mashu yang kepala ini di antara dua ghusl. Maksudnya adalah menunjukkan bahwasanya mashu ini bagian daripada wajib dan dia wajib tertib, wajib tersusun seperti itu. Kemudian wa arjulakumnya dinasabkan, buktikan itu si al-ghuslu. Jadi al-aslu fil rijli ghuslu. Asal daripada rijli itu adalah mesti dibasuh. Nah, datang ya kemudahan daripada Allah Subhanahu wa taala tentang masalah khuf, maka siapa saja yang dalam keadaan memakai khuf, baik dia tidak musafir atau musafir, boleh menyapu khuf. Bagi yang tidak musafir 1 hari 1 malam, bagi yang musafir 3 hari 3 malam. Nah, yang dimusafirkan itu orang yang musafir menyapu dia, mesti orang yang suci dahulu. Dah dipakaikan khuf tersebut sebagaimana telah disyaratkan khuf tadi itu, ya, mampu dibawa jalan jauh, kemudian kalau dibuangkan air tak masuk ke dalamnya, kemudian apa lagi? Menutupi bagian-bagian daripada anggota yang wajib dibasuh. Sudah? Nah, ini ijma' ahli sunnah wal jamaah tentang bolehnya kita menyapu kaki yang jikalau sekiranya menggunakan khuf. Paham?
kecuali orang-orang Syiah. Mereka katakan tidak boleh kita menyapu, mesti juga membasuh. Paham tuh? Sekarang kita banyak yang nggak tengok pakai khuf kan. Sekarang pun kita tahu khuf yang mana. Ada pernah itu pakai khuf? Ada kan? Menyapu khuf untuk tunjuk tangan. Siapa yang pernah menyapu khuf? Menyapu khuf lalu Anda pakai kulit ya? Alhamdulillah lah melaksanakan sunnah Rasulullah SAW. Nyapu kepala selalu. Ada belilah khuf, ya, beli khuf supaya saya boleh nyapu. Sekali-sekali ilmu itu diamalkan. Sekarang pun ditanyakan macam mana nak nyapu khuf pun tak tahu. Maaf ya. Ini kaki ni. Kaki kan? Ini ujungnya di kaki tumit ni lah. Saya kadang-kadang ada dengar orang-orang Mesir ni tak tahu mazhab apa mereka gunakan. Bila ketika mereka menyapu kaki, mereka buat apa? Benar tu? Tak benar kan? Syekh mana yang mengajar tak tahu saya. Benar? Benar? Benar tu? Itu tak tahu saya Syekh mana yang mengajar mereka. Sementara Imam Ali kata, jikalau sekiranya agama ini diambil daripada akal, niscaya menyapu khuf itu dari atas, dari bawah ke atas. Tapi dari atas ke bawah, atas. Jadi bawahnya tak ingin disapu. Dah, tidak disapu. Paham? Tengok jam ya. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala kuntu rajulan madda'an. Maaf, masalahnya kita ni, bab kita, hadis-hadis kita ni semuanya benda-benda yang takin, yang berat, yang perlu memang betul-betul jelaskan. Ya. Sebenarnya kitab Umdatul Ahkam ni saya berani bacanya, menghabisinya 2 minggu. Baru sahih membacanya 2 minggu. Tapi kerana waktu kita, saya pun tak ada banyak lagi waktu, masa 44 hari saja untuk menerangkan. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala kuntu rajulan madda'an, ala wazn fa'alan. Ala wazn fa'alan. Apa fa'alan tu? Itu mubalaghah. Aku seorang laki-laki yang suka keluar madhi. Yang keluar daripada laki-laki itu ada 3 perkara. Yang pertama, air kencing. Ini setiap saat minum kencing ni. Kalau banyak minum kencing, banyak minum kencing dah. Yang kedua, air mani. Yang ketiga, madi. Dah. Yang madi ni lihat keluarnya biasanya keluar mani, dan tahu semua dah. Tak perlu lagi saya terangkan dah. Ada pula dia sudah 25 tahun tak tahu ni air madi ke mani. Ini batal lagi lah antara 25 tahun. Madi ni keluar sebelum datangnya mani. Dan dia keluar dalam keadaan syahwat kuat. Biasanya orang-orang yang keluar madi ni dia akan memang betul-betul memiliki syahwat yang besar. Mungkin sebabkan banyak makan daging, mungkin sebabkan oleh banyak makan ayam, mungkin sebabkan oleh banyak yang makan protein dan sebagainya. Dah, ini orang-orang yang keluar madi. Hati-hati sebelum kamu sholat, tengok dulu, perhatikan dahulu spendermu dah. Spendermu, jangan perhatikan spender orang. Perhatikan dulu spendermu, ada madi tak ada madi. Sebab ni perkara takkan terasa kadang-kadang. Tengok rupanya pun ada bekas-bekas begitu. Gantilah, cuci. Di sini akan ada hukumnya nanti. Dah? Baru tengok himar sudah keluar madi. Itu tengok himar. A'udzubillahi min dzalik. Dah? Sebab dia kata Imam Ali, kuntu rajulan madda'an. Banyak sangat makan itu, makan gargir. La ya'rafun nasu ma fi gargir, la zara'ahu tahta sarir. Kalau sekiranya orang itu mengetahui apa yang tadi terkandung dalam gargir, saya dia akan tanam di buah sarir tempat tidur. Kenapa Huzair ditanam buah tempat tidur? Kan terkandung. Tahu saya, yang kata mudah ada ngambilnya. Tengok ini, fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku malu nak tanya hal ni kepada Rasulullah. Malu. Apa pasal malu? Kalau yang lain-lain tak malu deh. Pasal malu ni kenapa? Ialah hal perkara ni perkara apa? Pribadi. Hal perkara apa? Tapi Rasulullah tahu. Rasulullah tak tahu.
Dah, kenapa Rasulullah tahu? Kan Rasulullah Nabi. Dah, datang wahyu pada dia. Sudah. Kenapa malu pula Imam Ali nak tanyakan ni? Limakan ibnatihi minni. Karena anaknya itu adalah istriku lah tu. Tempat kedudukan anak dia itu daripada saya. Maksudnya anak dia itu istriku. Nak kata Rasulullah itu mertuaku. Aku ni menantunya. Rasulullah mertuaku. Sudah. Rasulullah mertuaku, aku menantunya. Aku menantunya, Rasulullah mertuaku. Itu dia. Jangan terbalik-balik. Saya kata aku mertuanya, hari menantu. Misalnya terbalik. Sudah. Inilah adab dengan mertua. Kalau nak kahwin nantilah punya mertua, mesti beradab juga dengan mertua. Ini enggak, duduk sebelah mertua seperti dia main game sama-sama. La haula wala quwwata illa billah. Mari kita main sama-sama ya. Jom. Jangan. Kita mesti beradab juga sama mertua lah. Biasanya seorang laki-laki itu dia lebih ya mementingkan keluarga perempuannya daripada laki-lakinya. Ini hati-hati. Jangan kau sia-siakan ibumu. Fa'amartul Miqdad bin Aswad fasa'alahu, maka aku suruh Miqdad untuk menanyakan hal tersebut. Maka dia tanya kepada Rasulullah, faqala yaghsilu dzakarahu wa yatawaddo. Cukup dia itu membasuh zakarnya dan berwuduklah dia. Walil Bukhariyin irsil dzakaraka wa tawaddo. Basuhlah. Rasulullah tahu itu sebenarnya kepada siapa. Basuhlah zakarnya kamu dan dalam kamu tawaddu. Wal muslimin tawaddu'a wa ndah farjaka. Berwuduklah dan basuhlah farjamu. Maksudnya waddah farjaka wa tawaddu. Jangan berwuduk baru basuh. Ya. Enggak. Jadi kalau begitu yang pertama menunjukkan di sini bahwasanya madi ini adalah najis. Madi najis. Dan najis mesti dihilangkan, wajib hukumnya dihilangkan. Bila wajib dihilangkan najis? Bila wajib dihilangkan najis, ketika kita nak sholat itu, makanya saya katakan tadi sebelum nak sholat kita tengok dulu standar. Ada tak yang ditengok kita saja? Dan jangan tak ada masalah lah tu. Kau sekarang pemuda, kalau tua tak apalah. Tapi jangan taktis, jangan kau tengok sekolah, kaki tengok tu standar. Tahu dah. Ada jangan gitu. Aib. Aib. Kemudian andai kata ya, karena kadang-kadang kadar orang yang punya madi ini, banyak atau sedikit. Andai kata madi ini sudah sampai kepada bahagian maaf kata yang bukan hanya di bagian kotipnya saja, di batangnya saja, mengena kepada yang lain, maka wajib dia basuh yang tempat-tempat yang mengena. Paham? Basuh dia tempat-tempat yang mengena. Nah, iya mungkin saya kejadian itu. Bakalanya kena kebanyakan mengalir. Nah, kemudian mengena kepada tempat yang bukan di situ saja, maka wajib kita membasuhnya. Setengah. Allah subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. InsyaAllah ta'ala biiznillah. Hadis yang ke-23 ya.